En este vídeo os vamos a mostrar cómo montar la alarma de la cabina de interior de vuestro desfibrilador. Retiramos vuestro DEA y sacamos la alarma de su embalaje. Desenroscamos la tulipa verde en sentido contrario a las agujas del reloj. A continuación recolocamos la junta sobre su surco. Colocamos la cabina en posición vertical, prestando atención a que el botón negro quede hacia adelante. Presentamos el módulo en su posición, ajustando las muescas de su circunferencia. Volvemos a enroscar la tulipa, esta vez en el sentido de las agujas del reloj, apretando contacto hasta que notemos que el módulo está firme en su posición. Ahora solo nos quedaría activar el módulo desde el interruptor lateral.